Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Нагахь велларг милла валахь а, дин чуьра ара волуш къинойх къа дина, масала, хуьлийла иза я керста нахана вохкавелла, я муьлхха цхьа, я ширк дина, я доккха керстаналла дина, эцу стагана Дала гечдойла ала мегар дац, и шен милла валахь, шен гергара валахь, я нехан гергара валахь, шен да валахь, ваша валахь, нагахь санна дин чуьра ара волуш даккхийчу къинойх къа диний цо, ширк я керстаналла, тӀаккха цунна Дала гечдойла ала мегар дац, я цунна доӀа дан мегар дац. Цигахь аят ду дуьххьара диъна, масала, сурат Тавбат чохь: «فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه». Цунна билгалдаьллачул тӀаьхьа и шен да хиъна, и шен да мостагӀа хилар АллахӀана аьлча, ширк деш, ширк тӀера дӀа ца волуш, иза цуьнан дӀакъаьстира боху. «وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعده الله إياه». Боху Дала, цул хьалха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шен дена гечдар а ма ца дийхира, цхьана хенахь бен, юха шена билгалдаьлча, и шен да мостагӀа вуй АллахӀана аьлча, ширк тӀера дӀа ца волуш, иза цуьнан дӀакъаьстира. Цу кепара дин чуьра ара волуш къа деш цхьаъ валахь, гергара хуьлийла я ца хуьлийла, Дала гечдойла ала мегар дац, цӀа далахь, и керста волу дела, Дала цунна цкъа а гечдийр доцу дела. ШозлагӀа далахь, тӀаккха ширк деш верг я доккха керстаналла деш верг, иза Делан мостагӀа хуьлун дела. ШолгӀа цигахь хьадис ду деана, элчанна тӀевеана хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг, иза ша бусалба хилла. Цо боху: «أين أبي», стенгахь ву шен да, цо боху дуьйна, ялсамане вахана я жоьжахате вахана аьлла. Ткъа элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан да жоьжахатехь ву аьлла. ТӀаккха иза оьгӀазвахана дӀавахана, хӀунда аьлча шен да жоьжахатехь ву аьлла. Новкъа деана-кх цхьана агӀор, массарна а новкъа догӀу хӀума ду иза. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юханехьа схьа а кхайкхина аьлла: «إن أبي وأباك في النار». Баккъалла а шен да а, хьан да а шиъ а жоьжахати чохь ву аьлла. Цу кепара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьадис ша Сахьихьул Муслим чохь ду хьуна, цу кепара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина, хьан да а, шен да а шиъ а жоьжахати чохь хилар. И шиъ жоьжахати чохь хӀунда ву хьуна аьлча, и шиъ а вай элча вале, Ӏалайхиссалату вассалам, хила везаш вара ИбрахӀиман динахь. ИбрахӀиман динехь аьлча, АллахӀ цхьаъ веш хьаниф хила везаш вара и шиъ. Ширк дан йиш яцара церан. Амма уьш Маккахь ширкаш деш бара, и цӀуй дӀа а хӀиттина, и делой дӀа а хӀиттина. Цо хӀун гойту, цаьрга доьхуш, цаьрга кхойкхуш. Цо хӀун гойту аьлча, церан дай мушрикаш хилла хилар, Делаца накъост веш. Ткъа Делаца накъост веш верг милла валахь а, иза Дала гечдеш дац цунна. Цу кепара Дала шеца накъост вина дела, Нухь-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, кӀантана а геч ца дина, цуьнан хӀусамнанна а геч ца дина. Эцу кепара Лут-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, хӀусамнанна а Дала геч ца дина. Эцу кепара ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, дена а геч ца дина Дала. ХӀунда аьлча уьш Делаца накъост веш белла дела. Эцу кепара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хӀокху Сахьихьу Муслим хьадисан чохь боху, шен да а ву жоьжахати чохь. ХӀара Сахьихь Муслим хьадис ду иза. ХӀунда аьлча Делаца накъост веш и велла дела. ТӀаккха иза ИбрахӀиман динехь хила везаш вара, ширк ца деш, амма цара ширк дина. Эцу кепара кхин хьадис ду деана, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен нанна гечдар пурба даьккхинера Делега, амма пурба Дала цунна а ца делла, хӀунда аьлча иза яра иштта Делаца накъост веш елла. Иза хила езаш яра, важа да санна, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ИбрахӀиман динехь аьлча, Дела цхьаъ веш. Уьш иштта ца хилла. Цу кепара я ИбрахӀима а, Ӏалайхиссалам, я Нухь-пайхамара а, Ӏалайхиссалам, цул хьалха, я вай элчано а, Ӏалайхиссалату вассалам, царел тӀаьхьа шайн дайшна гечдар ца дехна, я ИбрахӀима, я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я Нухьас гечдар ца дехна шен кӀантанна, хӀунда аьлча уьш Делаца ширк деш, Делаца накъост веш белла дела. Вай цхьана агӀор ца кхета цу хӀуманах, и муха хуьлу аьлла. Уггар коьртаниг АллахӀ цхьаъ вар ду. Дала кхечанхьа ма-аллара, нагахь санна шу баккъал ийман диллина далахь а, аша гергарло лелор ма дац керста нахаца, уьш балахь а шу дай а, шу кӀентий а, я шу вежарий а аьлла, иштта деана кхин аят ду. Цу кепара нагахь санна да валахь, ваша валахь, я керста волуш, я мушрик волуш, я муртад волуш велли, цунна Дала гечдойла ала мегар дац, цкъа далахь и хьарам долун дела, шозлагӀа далахь а, ахь мел баьхчи Дала гечдийр доцун дела царна. Валлаху аӀлам.